Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu, pigunaman tala ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan yang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke't manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan ming balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pangaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na't kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apikirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul at ding mituki-tuki. Sita Celis, Erwin Dizon, Luz Angeles, Gloria Matic, Zenaida Pagku, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Shoni Manialak, Mr. and Mrs. Remio Soto, Benedicta Lapuz, Jerry and Malu Mercado, Jacinto Serrano and family, Chito and Judith Bucho, Ledilia and Catalino Yumul, Miss Julia Mercado, Esther Dizon, Mert and Sinya Dizon, Baroy Galura, Daling Nicdao, Nila Gopez, Mercy Dungca, Maria Dolores, Maria Sofia Leham Gray Carreon, Gozun family, Rosita Laksamana, Eduardo and Frida Gomez, kambe da ring karelang familia. Para king special intention nang Romalyn and Rachel Gomez, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Noreen Mendoza, Councilor Ron Dungca, Mr. and Mrs. Edward Celso, kambe da ring karelang familia. Para king birthday nang, 24th birthday nang Jaisel Canda, Benedicta Lapuz, Pia and Rolly, Lourdes Galura, Guillermo Ferrer, Jonathan Matic. Para king quick recovery nang Venus Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda, Gloria Magtoto. Para king complete healing nang Amilu Bacani, yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad, minuna nang migpainawa, yuli no sana king maligaya nang kayarian. Raymundo, Lourdes, Romeo, Angelo, Rebecca, Rosa, Constancio, Milagros, Predesvindo, Diosdado. Para king death anniversary, first death anniversary nang Dominga Alfredo, para king 9 days nang Karina, 40 days nang Jose. Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Mariza, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Francisco, Emiliano, Adelaida, Moises, Alvina, Leonor, Noli Sr., Edwin, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Luz, Teresita, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Arturo, Maria Carla, Julio Sr., Victoria, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Darwin, Rafael, Gonzalo, Rodolfo, Maria Regina, Bienvenido, Virginia, Vicenta, Eduardo, Emilia, Conrado, Edwin, Ronald, Francisco, Nicolas, Eduardo, Luz, Pepito, Adriana, Clarita, Apolinaria, Frida, Teresito, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Castor, Dominga, Mercedes, Apung Pilo, Epifania, Teresa, Valentina, Juanita, Javier, at ding egana-ganang kaladua king purgatorio. Pasibayu pu, mayap a abak karing sabla. Atyu tana king kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie, at pagselebran o dinan parangal ding pengaring babai o Mother's Day. Anting metung a mabalayan, kawan a papastulan, bibie papuri at kapasalamatan king Dios. Talakad ta pu at ikanta ta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, kaniting kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Ing Ginu ngana king Ebanghelyo, ikayu ring kakaluguran ku, aku ing kaluguran yu. E ra na kayu tuturing alipan ngana, bang kanita maging tune kayung malapit kanaku. King kekatamung misa, yabe tala naman ding minuna tang diling meging kaluguran, yapin deng ima. Pangadi tamu king sana maging lang maslag a sulu karing karelang pibale-bale, malingap, malugud, at maragul a masabal karing balang familia. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, At kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios a Ibpa, pupurian da ka at sasamban da ka, pasalamatan da ka. Ginu Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang talapamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu panalangin mi. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, a ginawa king sabla, ing korona na ning kekang pamaglalang ya ing Anak ning Tau a mibait king metung a babai, dapot alang pigmulan, migdusa para kekami dapot mabibie manggaman kapilan. Ing lilipas ming bie, mikoronan sana king pangawakas a tula ning pamanyubling mie kagum na. Uling ya ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Inyang atyu ne kilub ning bale nang Cornelio i Pedro, selubungan neng Cornelio at sini Claudia, at dinuku arapan na. Dapot telakad neng Pedro. Tikdo ka, ngana keya. Uling aku mismu, metung kung taung mistula. Nganang migsalitang Pedro, Ngeni ku tune akilala nung makananung ing Dios e ya biasang mangabiran kenuman. Ing ninumang taung ating takut king Dios at daraptan na ing matulid, iti mangayintulid yang matanggap king Dios." Kabang magsalita ya i Pedro, ing Banal a Espiritu tinipa ya karing sablang makiramdam king keyang pamanaral. Ding talasalpantayang Judio a menibatan karin Jopa, kambe nang Pedro, pigmulalan da bakit ing Dios tigtug ne naman karing paganu ing Banal a Espiritu. Uling dimdam da lang magsalitang miyayaliwang amanu at pupuri king degula ning Dios. Kanita nganang Pedro, "Tinggap da naman ding taung deti ing Banal a Espiritu, antimo nung makananu tayang tinggap. Ninu mu ngeni ing magkayit binyag king danum karing taung deti?" Ngening ila, kalupa ta la naman tinanggap king Banal a Espiritu. Inya, inutus nang mangabinyag la king lagyu nang Jesucristo. Kaybat na nita, inawad da keya ing manatili yang kayabe ra karing mapilan pang aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing Ginu pepakilala na karing sablang bansa ing magligtas nang upaya. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king bale ning Israel, e na kelingwan. Karela, mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing Ginu pepakilala na karing sabla, karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud, anak ne ning Dios, at akikilala ne ing Dios. Ing e lulugud, e ne akikilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud. E uling kaluguran taya ing Dios, nune itami ing liguran na. Inyang tinubud ne ing keyang Anak, ban manatbus king kasalanan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran ne ing Ibpa ku, at ikaming adua manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran. Manatili ko king lugud ku. Nung tutupad kayu karing utus ku, manatili kayu king lugud ku. Antimo nung makananu kung tutupad karing utus nang Ibpa ku at manatili ku king lugud na. Sinabi ku la kekayu reting bage ban ing tula ku manatili kekayu, at ing tula yu miganap. Iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu, antimo ing pamaglugud ku kekayu. Ala nang lugud a maigit pa mu sana kesa ketang idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu, kaluguran da kayu, nung tuparan yu la ring utus ku. E ra na kayu ausan alipan, uling e na la balu ning alipan ing daraptan na ning ginu na. Inya inaus da kayung kakaluguran. Uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, nune aku ing memili at mitubud kekayu. Ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. King uli na niti, nanu man ing aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie ku kekayu. Iti ya ing iyutus ku kekayu. Mikakalugud kayu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Kilala yu na ku, ne? O. Kasi nung e yu ku kilala, magpakilala ku kekayu. Nung balikan ta la pu kasi, from the fourth Sunday of Easter, kapat a Domingo, kalima, angga na pu ngening kanam nang Domingo, o ting Ginu balamu pakilala yang pakilala. Ken pung pamag-aral king Ebanghelyo nang San Juan, yapin pu kanu reni reng I am sayings. Yaku ing, ngana, yaku ing. Pakilala ya. Sige na mu, balikan ta ya, fourth Sunday of Easter, anyang fiesta. Ninu kanu ing Ginu? Mayap a pastul. Aku ing mayap a pastul, ngana. Ya ing mayap a pastul, anya pu ming fiesta tamu during the fourth Sunday of Easter. O last week, nanu ing sinabi na? Aku ing Yaku ing pun ning ubas, ngana. Yaku ing tanaman a ubas, ikayu ring sanga. I am the vine, you are the branches. Anyang fourth Sunday, I am the good shepherd, ngana. O ngening Domingo ngeni, ninu kanu ya? Yaku ing mayap a kaluguran. Nya ngana keng Ebanghelyo, e da na kayu tuturing anting alipan, uling ing alipan e na balu ing gagawan na ning panginuan na, nune tuturing da na kayung kakaluguran. Nanu ya ing tune kaluguran? Makananu ya ing mayap a kaluguran? Nung lawen taya pu ining Ebanghelyo tamu ngeni at lula pu ring akit tamu, ing mayap a kaluguran, yapin pu itang agyu nang ipagkalub ing sabla king kaluguran na. Yapin pu ngana kening Ebanghelyo, agyu nang idaun pati na ing bie na para king taung kaluguran na. Ala nang migit a lugud kesa kaniti. Idaun me ing bie mu para king kekang pakamalan. Ining tune kaluguran, ing mayap a kaluguran, agyu mung ipagkalub ing sabla kaya. Yapin pu neng kai, ninu reng tuturing tamung kaluguran, tune kaluguran, yapin itang agyang ya na kabud ipagkalub ne pa keka, agyu ne pang ibie keka. Yapin pu you share everything, e. Yang anak tamu, atin tang kakantangan ti kanyan, e, wari. Talanan tang gamat. Miyabe-yabe tamu ing keka kaku ya, ing kaku keka ya. Miyabe-yabe tamu, masaya tamu. Kasimple na kanta, pero it captures it all. Ing keka, kaku ya, ing kaku, keka ya. Kanta katamu maging masaya. Potang agyu mung ibie ing nanu mang atyu keka kaya, at ing atyu keka agyu mung ibie kanaku. The sharing of goods and goods nune e gana-gana. Anya pin maging masaya ka. Oneng neng kai potang tutua ka, mamaliwa ne pu ing kanta. Miyabe-yabe tamu, ing keka kaku ya, ing kaku kaku ya mu. E ne pwedeng masaya tamu. Kasi atin na kang sasarilinan, atin na kang keka namu, bandang tauli ing isipan mu namu, ya pin ing sarili mu. Anya pin e wari, atin tang sasabian, deng mibabarkada, gandang sabian, ing tune mikaluguran, alang lamangan, ngara, alang gulangan, ngara, alang mipag-compete na mas bigit ku kesa keka. Ing pamakikaluguran na ning Ginu, o ita pin, beba ne ing sarili na, at mekiagum ya kekatamu, at mekisanmetung ya kekatamu. O ita ing mumuna. Nanu ing kadua? Ing kadua nganang sinabi keni ning Ebanghelyo, ing sablang atyu kanaku maging kekayu, ing tula ku maging tula yu mu naman, ngana. Balamu mu, there is the sense of transparency. Itang ing tune mayap a kaluguran ya pin itang alang sasalikut keka, ibie na ngan keka, ipagkalub na ngan iti keka, kanita ya lulto itang tiwala. Itang tiwala a e misasamutan kapilanman. Mengari ya mu pu keng danum, kabit me keng baso, kaya keng garapun a malino, kabit ke keni yan, akakit da ko pa mu rin. Pero, sung semutanan ku neng kape, o kaya juice, labug ne, e ra na ko makaing, akakit. Lalu na pu nung gabun ing kabit mu, burak. Aro, e da na kayakit, ne pu. Ala ne, itang transparency. This particular aspect of friendship kanu, ya pin ining dapat e mawawala king metung a relasyun miasawa. Ya pa ne ke sasabian ini kareng kakasal, ala kong sasalikut king metung at metung. At tatandanan yu pu, misan kinuwentu ku ne yata ini detang miasawang bayu. Kaybat kitnan de ning lalaki nanung paboritu na, ing babai kitnan ning lalaki nanung paboritu na. Tatandanan ya? Tang kare-kare. Ha? Atatandanan ya. O ita. Ali na ne kanu. Tapung bayung miasawa, kaybat gamitan tamu ing terminu na reng kayanakan ngeni ne. Ausan ta lang, i-hubby ampo i-wifey. Ngana pu kanung wifey kang hubby, "O, ana, nang paboritu mung pamangan?" Kasagut-sagut nang hubby, "Kare-kare," ngana, na malalagwa. Milay ne keng TV ning babai, wifey, biklat na ne pu ing TV at penintunan ne keng YouTube. "How to cook kare-kare, the best kare-kare," ngana. Pegaralan ne, tsaka ne pu memalengke, o ita na, gewa na ne pu ing kare-kare. "Takman me, ana, hubby," ngana keng asawa na. Tikman ne pu kanung hubby. "Kanyaman na," ngana kanu. "At da ku pang tikman anti kanini kanyaman a kare-kare." Mikasuelu ya ining asawa, ini wifey. Masuelu yang masuelu, tagumpay, success, ngana. Nya ita, agyang nang okasyun, birthday nang wifey, kare-kare. Birthday nang hubby, kare-kare. Anniversary, kare-kare. Mig-Valentine's, kare-kare. Mig-Pasko, bayung banua, piyesta, kare-kare. Ne pu. Misan, mikatampuhan la rin. Migtampu la keng metung at metung. Manaru ya i wifey. Ngana kaya, "O, e na ka mua," ngana, "o ine, piglutu ra ka keng paboritu mung kare-kare," ngana. "Kare-kare na naman!" ngana. O baka yung migising, matudtud kayu e. "Kare-kare na naman," ngana. "Linawa na keng kare-kare ngayan, balamu galang manyaman ya ing kare-kare ngayan. Potang langutan ku ne, balamu lalangut kung tsinelas at ne king kasyas," ngana, "ing tualya na. Kaybat potang kanan ku ne," ngana, "talagang kailangan me ing baguk, uling balamu ligaya la ing lasa," ngana. Kamua nang hubby ne pu, kabang kakatak ya pa, meko ne i wifey, minta ne keng kuartu, inimpake na na, inggang mala na. Ngana nang hubby, anyang akit ne, "Ay, Ay, e naman makanyan, ngana. Ot miras kata keng makanyan, ngana nining hubby, ne pu. Pekibatan neng wifey. Nang sinabi na, nung keng simpleng kari-kari, e mu asabing tutu, nanu pang sasalikut mu? Nung keng simpleng kari-kari, e mu asabing tutu, nanu pang sasalikut mu, ngana. Neng kai pin anti ya, ne wari? Nung makapaglaram ka keng simpleng bage, di mas makapaglaram ka kareng mangaragul a bage. Dakal kaya salikut kaya. Pero keng mayap a kaluguran, alang sasalikut. Nya ngana ning Ginu keng ebanghelyo, ing sablang pigkalub ning Ibpa kanaku, pepabalu na kanaku, sasabian ku kekayu, pabalu ku mu naman kekayu. Ining gegana-gana ngeni, malino at transparent tamu king metung at metung. O ita ing kadua, at ing katataulian pu, ing tune kanung mayap a kaluguran, e mainggit, e mangalalu. Nya pin ing Ginu, ngana, ing Ibpa ku maging Ibpa ye. King bale nang Ibpa ku dakal a kuartu, karin kayu naman. Kayabe kayu ngan, nganang sasabi. Mengari mung, o nu mung mas liguranu ning Ibpa kesa kanaku? Ay, mangalalu ing Ginu. Bakit? Kasi kaluguran da kayu naman, ngana ning Apung Ginu kekatamu. Anya pin, ing sabla, pepabalu na kekatamu. E ya mangalalu kapilan man. Ing Ibpa, bibie nya naman anting Ibpa kekatamu. Ing kayarian, pagkalub nya naman kekatamu. Ing sablang atsu kaya, bibie na kekatamu, e pu mangalalu kapilan man. O yan, ing tune mayap a kaluguran. At ing Ginung Jesus, ya pin ing kekatamung mayap a kaluguran. Ing lugud pu kanu ning ima deng pengari karing anak is more of an obligation. Ing lugud da ring anak karing pengari, ablas, pamanyukli, ketang kayapan da. Pero ing lugud ning kaluguran, pante. E pu, pante la mu. Mengari mu reng aliwang ima, naku kaburing makaramdam, potang agad dang sabian, deng anak ku balamu kaluguran ku la mu. Ngara pin ketang mumuna e wari, subu na nya ning ima, bie ne pa keng anak na. Alang sasalikut keng anak. At e ne kapilan man pagselosan ing anak. Sabian nang, ing asawa ku naman, ot mas kaluguran ne ing anak ku kesa kanaku, ngana. Ali, ala pung pagselosan ing pengari ngayan. Kaluguran kung kapatad, ngening Mother's Day, they are our very first friends. Sila reng mumuna tamun diling kaluguran, ale? Deng ima tamu, nya pin, pugayan ta la ngeni. Ing Ginu pu nganang sasabi kekatamu, aku ing mayap a kaluguran. I will remain to be faithful. Maging tapat ku at maging maganaka ku kekayu anting kaluguran. Balu yu pu ing adua na mu kekatamu? Ikayu, kaluguran yu ku, nung tuparan yu la ring yuyutus ku kekayu. O ita mu, nung tuparan yu la ring yuyutus ku kekayu, ngana, kaluguran yu ku. Ing kutang, kaluguran taya pin? Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ngening i Jesus, kaluguran taya, ay abilin ta at lake ya ring sablang pakamalan tamu at ing pamangailangan ding anggang sukat tang abalung luguran. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud, pamikaluguran, at tiwala king komunidad ning kekang Iglesia, pilatan ding keyang pamuntuk at talasalpantaya. Aduan mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud at pamikaluguran, busal ding sablang balayan at iglesyang mamangkin king ika ing Ginu ra't pastul. Maging tune la sanang metung keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran magari kareng anggang komunidad ming relihiyoso, ban maging mayap lang talapatutu king lugud mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran mag-ari kareng anggang pamilyang Kristiano, ban ding pengari at anak maging mabie lang lelangan ang nu kenu ing pamikaintindi at lugud, lumabung king kekaming yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginu, bustan mung mikalugud at pamikaluguran, busal mi, a mibuklat karing kekaming mata, gamat at pusu, karing pamangailangan at katauan da ring masakit at ding malungkut, ding kalulu at ding biktima ning keyalang katuliran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Bustan mung mikalugud at pamikaluguran karing anggang komunidad ming Kristiano, ban ding tau ayabut dang salpantaya keka, potang akit da nung makananu mi yang kaluguran ing metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Para karing sablang ima a migkalub bie ampong lugud kekatamu, ban apakit tamu karela ing karampatan at kagagalan ampong lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Para karing sablang ima a kematen anak, ban ing kasalpantayanan da't pagkaluban da lang pibale-bale, at ding pamilya at kakaluguran da't antabayanan at pamatulan da la, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Para karing sablang ima a meyangu na bie, ban ing Dios idala na la king tula ning kayarian na, manalangin ta pu king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Jesus, kekaming kakaluguran, ipaintulut mung manatili kami king lugud mu, at kapamilatan na niti, palablaban mi ya ing metung at metung, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain, gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramento ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pangasubling mebie inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, ing keyang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing keyang sarili king kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit ne ing keyang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua daralit da ing kekang ligaya. Makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa karing amanung tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Itu ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Magpasalamat kayo sa Panginoon, purihin siya, kanyang kaway walang hanggan. Sabihin ng Kapilan man ipahayag ko luwalhati niya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya. Tayo'y magsaya at magalak. Ang aking Panginoon, Panginoon, muog ng buhay, siya ang batong tinanggihan ng tagapagtayo. Kahanga-hanga. Gawain niya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya. Tayo'y magsaya at magalak. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung kung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun, tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikaus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Itamu ngan pu panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain, gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramentu ning lugud kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Pakiramdaman taya pu ing financial report. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ibie ke pu ngeni ing statement of income and expenses for the period ending April 30, 2021. Income derived from mass collections, 48,722 pesos. Mass intentions, 27,750 pesos. Baptism, 23,250 pesos. Canonical documents, 1,700 pesos. Office donations, 10,000 pesos. Gross income for the month of April 2021 is 117,612 pesos. Reni pu ring operation and parish rectory related expenses. Operational expenses like salaries of personnel, 28,000, stipends, 8,000, fuel and transportation, 5,000, communication allowance, 3,000, subtotal, 44,000 pesos. O reni pu ring parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 32,875 pesos. Utilities, 19,719 pesos and 18 centavos. Miscellaneous service cost, 2,200 pesos. Subtotal, 54,794 pesos and 18 centavos. Ing pung total ning operation and parish rectory related expenses is 98,794 pesos and 18 centavos. I-less tala pu reni karetang gross income for the month of April 2021, ing pung excess from income over expenses is 18,817 pesos and 82 centavos. 50% da pu reni mibie la king parish fund at ding aliwang 50% parish priest discretionary fund, a 9,408 pesos and 91 centavos. Oneng pung atin tamung deficit ketang March 31, 2021, a 135,929 pesos and 19 centavos. So, ing ending balance as of April 30, 2021, 135,929 pesos and 19 centavos. Parish funds, Funds available as of March 31, 2021 is 113,791 pesos and 45 centavos. Ding pung expenses, church expenditures, 3,892 pesos. RQS and further studies, 10,675 pesos. Liturgical supplies, 1,700 pesos. Flower decoration, 6,000 pesos. Office supplies, 9,867 pesos. Repair and maintenance, 6,300 pesos. Ita pung wreath para kang Father Mar Miranda, 5,300 pesos. Representation, 3,290 pesos. Ing pung total expenses is 47,024 pesos. So, ing pung i-subtract tala pu deni ketang funds available as of March 31, 2021, ing pung kekatamung fund balance is 66,767 pesos and 45 centavos. Add tala pu retang 50% share for parish funds, April 30, 2021, 9,408 pesos and 91 centavos. So, ding total funds available as of April 30, 2021 is 76,176 pesos and 36 centavos. Dini naman pu ing statement of income and expenses king fiesta tamu ketang April 25, 2021, for the period ending April 30, 2021. Donations pu, mass collections, 106,970 pesos. Parish fiesta gross income, 106,970 pesos. Parish fiesta related expenses. Liturgical supplies, 8,580 pesos. Stipends, keta pung nobena at kapiestan, 53,000 pesos. Flower decorations, 11,500 pesos. Representations, 17,000 pesos. Deta pung resibu king fiesta, 3,000 pesos. Honorarium, 1,000 pesos. Subtotal pu, 94,080 pesos. Excess from income over expenses is 12,890 pesos. Funds from the remaining donations, 12,890 pesos. Dakal pung dakal a salamat king kekayung kasaupan, bista't man pu atyu ta pa king pandemya. Salamat pu. Salamat pu king pamanantabe keng parokya, milabas yang alang kasasagkulan ing kekatamung fiesta, atin ya pa pung sinobra, uling e na naman pu kalupa ning sadyang kapagmasusyan. Siguru kareng daratang mangadi tamu, makapagbalik tana ketang dating kapagmasusyan ning fiesta. Pansinan yu rin pu, medyo migbaban talaga ining month of April, uling kanita pu megumpisa ing lockdown. Talagang meritak pu at saka migbawas tamu pu kareng paluban tamu keng pisamban. During the novena, makanta mu naman at no king karitak mu deng lulub keng pisamban. So, aku na milabas tamu mu rin. Nya keng ngeni pa mu pasalamat na ke pung maragul king suporta at masabal yu king parokya ning Mayap a Pastul. Ngeni pin pu Mother's Day, agyang simple mu rugu, agkatan ku la sanang talakad deng ima para king pamanalangin para karela at pamamendisyon. Manalangin tamu. O Dios a malugud, nung makananu ing metung a ima, pagkaluban na lang bie at kabulasan ding anak na, makanyan mi ya naman antabayanan ing banal a kapulungan mu. Bendisyunan mu la sa reting ima, pasiknangan at pagkaluban mung tetagan king kasuyuan da antimong Kristianong ima, at sunlag sana ing alimbawa ning kasalpantayanan at lugud da. Ipagkalub mu ing parangalan da lang parati ring anak da, kambe ning espiritu ning malalam a kagalangan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kaba pung bebendisyunan da kayu, alben taya pu ining sinadya na ning Parish Media Apostolate tamu, tribute a malati kareng ima. King sablang iti, salamat pu. sugu ning Dios a iling bie, kekang binie, kanaku midinan kung bie at kalugud mu. O kalugud mu, nanu ku man, kekang tatanggapan, ninu ku man, kekang kaluguran king sablang iti. Salamat pu, Ima. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Happy Mother's Day! Mayap a abak pu kekayu ngan, palakpakan tala ring sablang ima. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace. Let us wake in the morning and be filled with your love, and sing songs of praise all our days. For your love is as high as the heavens above us, and your faithfulness as certain as the dawn. I will sing forever of your love, O Lord, for you are my refuge and my strength. You fill the world with your life-giving spirit that speaks your word, your word of mercy and of peace. And I will sing forever of your love, O Lord. Yes, I will sing forever.